C'est pas grave. Ah ben, bienvenue à tout le monde. On est ici pour célébrer un événement spécial qu'on va marier Mademoiselle Saint-Amand et M. Ludovic Bouvier. Mais avant, on va que je vous lise une couple d'articles de loi que vous devez respecter dans le Code civil du Québec. OK? L'article 392, les époux en mariage ont tous les deux les mêmes droits. OK? Ils se doivent mutuellement respect, fidélité et assistance. L'article 393, chacun des époux conserve son nom en mariage. Mélanie Saint-Amand va faire les choses civiles en son nom et non au nom de Ludovic Bouvier. Elle va garder son nom Mélanie Saint-Amand. Et la 396, les époux contribuent aux charges du mariage des proportions de leur capacité égale. Et puis chaque époux doit s'acquitter de sa contribution pour l'activité du foyer. Est-ce que c'est clair? Oui. Ludovic Bouvier. Voulez-vous prendre Mélanie Saint-Amand? Non, c'est forever. Attends, c'est les deux. On va regarder. Ah, OK. S'il y a quelqu'un a quelque chose à dire? Ouais. Bah moi j'ai quelque chose à faire écouter. Quelque chose à faire écouter avant? Oui. Ah, oui. Non, Axel. Ouais, quelqu'un qui veut parler avant. C'est pas Axel, là, c'est madame. Attendez, on est content. Mélanie, au moment où tu entendras ces mots, tu seras quelque part là-bas, par-delà les heures et les océans, dans ta robe tendre, toute tremblante et heureuse, la larme à l'œil et le cœur submergé, radieuse de joie tant souhaitée, et le bonheur enfin enchanté. Je serai loin, moi, finalement. Pas de grand viking vieillissant au regard triste et doux pour te servir de demoiselle d'honneur. Pas face à toi. Cette présence étonnante de grandes choses timides qui t'intimidaient tant. Et pourtant. Me voilà, petite sœur,
replié dans les méandres d'un fragile message transatlantique, pour te dire malgré tout. Mélanie, mon étrange reflet, la petite sœur des ombres et des abysses. Je t'ai connue en des temps tourmentés, submergée de travail et de stress, bataillant comme une damnée. On s'est rencontrés par hasard, dans un croisement réseautique. Ton regard virtuel a croisé le mien et n'a plus su le lâcher, vraiment. Je ne saurais jamais vraiment pourquoi. Une petite anomalie du quotidien. Comme deux animaux blessés, nous avons partagé nos béances, et elles étaient profondes, cruelles et effrayantes. On s'est raconté nos merveilles et nos tristesses irriguées, tant d'histoires et de paroles échangées, je me souviens. Je me souviens de ton rythme de vie infernal à travailler la nuit et étudier le jour pour décrocher ton diplôme d'infirmière. Je me souviens de ton corps qui te lâchait sans cesse, d'otite en douleurs aiguës au bras, de Covid en épuisement total à force de tirer infiniment sur la corde, à force d'aller au bout de tes forces. Je me souviens des nuits blafardes, de discussions serrées pour tenter de te maintenir hors du gouffre du découragement, de l'épuisement. Je me souviens de tes paroles fulgurantes, de ton refus de me voir autrement que comme un être de lumière, de me laisser sombrer dans mes limbes, de tes encouragements incessants et tes mots de réconfort. Je me souviens de ce temps où tu jouais à la dure, en tentant de camoufler maladroitement ton cœur de midinette sous une carapace de vieux pirate. Mais tu veux que je te dise, le cache-œil ne te va vraiment pas. Et puis, à quoi bon jouer les femmes fatales endurcies et un peu cyniques, quand on rêve en vérité d'un Ludo, tout doux, tout tendre, tout fiable et solide? Ça n'a pas de sens. Mais c'est humain, infiniment humain, lorsque l'on est passé par là où tu es passé, par l'ombre et la flamme, là où nulle demoiselle ne devrait passer, jamais. Pourtant, c'est amazing. À quel point tu as traversé tout cela en gardant en toi ce flamboiement, cette force de vie, ce besoin d'amour, cette grande âme. Amazing, cette étincelle artistique qui te porte comme une fureur d'espoir. Ce besoin viscéral, ancré en toi, sans lequel ta vie perd tout son sens, sans lequel elle se dissout dans une flaque de fadeur mortelle, avec lequel tu vibres, brille, surgit comme une flamme, cet élan artistique qui t'habite et qui t'anime et te sertit. Amazing, ce besoin d'être utile, d'aider, soigner et comprendre, de réparer les âmes blessées. Amazing, cette soif de comprendre, étudier, te dépasser. Je t'ai observé, tu sais, durant nos nuits et matinées de cours particuliers à distance, par-delà l'océan et les écrans, à bûcher sur la linguistique de Jacobson, Descartes, Karl Marx, ou à m'écouter déblatérer sur les guerres de religion, la société médiévale au détour d'un château. Je sens en toi, étincelle de curiosité, ce besoin d'apprendre, de mettre en ordre le monde par tes pensées. C'est précieux. Cela te porte loin, malgré les obstacles, te pousse à te surpasser, à battre les études et les diplômes. Et franchement, tu me bluffes. Je n'aurai jamais le quart de ton énergie. Amazing, ce regard que tu portes sur les peuples autochtones, plein de simplicité et d'empathie. D'ailleurs, tu as choisi un gars de Nevers, et tu sais, Nevers, c'est un peu notre Nunavut à nous. Amazing de sentir que les ombres te quittent peu à peu. It's amazing. With the blink of an eye, you finally see the light. Oh, it's amazing. When the moment arrives that you know you'll be alright. Yeah, it's amazing. And I'm saying a prayer for the desperate hurts tonight. Alors, puisque c'était ton étrange souhait, et que tu me vois de manière totalement déraisonnable, comme une sorte d'ange de lumière venu du ciel lointain, ce qui n'a aucun sens, oui, je te donne ma bénédiction. Je te souhaite l'amour,
le bonheur et l'accomplissement de toi. Et pour ce que tu m'en dis, et que j'ai vu un peu par moi-même, je crois aussi que tu as fait le bon choix. Que tu seras choyé, soutenu, adoré, accompagné par un type bien, en vaut la peine, qu'il ne s'arrêtera pas en détail insignifiant ou un écueil mineur. Et puisque ton armure est trop lourde, et qu'elle t'a si mal protégé, parce que la vie est sourde quand elle ne doit pas nous blesser, pose-la. Il est temps. Laisse là ce tas de ferrailles inutiles. Prends ton envol, Mélanie. Sois heureuse et radieuse. Paul. Sois le vent, libre et aventureuse. Telle est ma bénédiction. Mes quelques mots. Place à votre amour et vos réjouissances. Il est temps que je m'en retourne loin, en France. À mes livres, à ma petite famille, même s'il y aura toujours sur mon épaule une petite place pour une rose et son armure. À bientôt. Merci Boris. Mon ange, comment en quelques mots te dire la joie qui m'habite aujourd'hui? Notre histoire n'avait pas de sens, c'était imprévisible et pourtant tout semblait écrit. On s'est croisés sans le savoir, voilà plus d'une dizaine d'années, quelques bouts de pixels qui ont à peine parlé, aussitôt envolés. Ce n'était pas encore notre heure. Mais la vie a suivi son cours et nos chemins sont à nous retrouver. On a ri, on s'est amusé, une belle histoire d'amitié. Tu as été cette amie précieuse, celle qui m'a soutenue sans jamais rien attendre en retour. Tu as été cette présence lumineuse, bienveillante, mettant toujours mon bonheur avant tout. À des milliers de kilomètres, tu étais comme une étoile lointaine. Un doux mirage que je contemplais sans imaginer qu'un jour tu deviendrais mienne. Et pourtant, il y a des signes qui ne trompent pas. Chaque silence, chaque absence me prouvait combien tu étais essentiel à ma vie. Alors on s'est écrit beaucoup, on a parlé, on a ri, on a partagé des instants heureux et pleuré aussi. Tu m'as confié tes joies, mais aussi tes cicatrices. Tu m'as laissé entrer dans ton histoire, sans détour, sans artifice. Et là, j'ai eu la révélation. Je me suis dit, Ludo, cette fille-là est une perle, ne fais pas le con. Je me suis promis une sincérité absolue, même si cela devait me coûter. Tu es devenu l'unique objet de mes pensées. Je t'ai tout partagé, passé et instant présent, sans oser avouer que j'imaginais déjà l'avenir. Chaque facette de toi que tu m'as révélée, chaque éclat de ton âme que tu m'as offert, m'a confirmé que tu étais faite pour moi. Chaque signe que tu m'as envoyé m'a fait espérer un avenir radieux, croire en l'âme sœur. Mon ange, tu es parfaite, faite pour moi. Tu es tout ce qui peut me rendre heureux, mais en mieux. Notre amour a grandi à travers la distance, façonné par l'attente et porté par l'espoir, avant même de pouvoir te toucher. J'ai appris à t'aimer pour ce que tu es, bien au-delà des apparences. Et lorsque j'ai enfin découvert l'enveloppe de cette âme qui m'avait déjà conquis, j'ai compris combien tout en toi était beau. La distance m'arrache des larmes chaque fois que tu t'éloignes. Mais elle est aussi ma plus grande force. Chaque jour loin de toi ne fait que renforcer ma certitude. Mon ange, aujourd'hui je vais t'épouser, parce que je suis né pour être à tes côtés, quoi qu'il advienne pour l'éternité. Je t'aime. Je vais essayer de ne pas pleurer. Ludovic, quand j'y repense, tout ça a commencé si simplement. Quelques mots à l'écran, une conversation banale dans un monde virtuel. Et pourtant, dès les premières discussions, il y avait quelque chose. Une douceur dans ton nom, un calme rassurant, un humour discret mais efficace.
Tu m'as fait sourire, tu m'as fait réfléchir, tu m'as écrit. Et puis, on a continué à se parler longtemps, souvent. On a partagé nos journées, nos rêves, nos souvenirs, nos silences aussi. Des milliers de kilomètres entre nous, mais une présence qui, peu à peu, a pris plus de place dans mon cœur que bien des gens que je voyais chaque jour. Tu es devenu mon rendez-vous préféré. Celui que j'attendais avec un frisson en me demandant ce que tu allais me dire ce soir-là. Tu étais mon Olivier et mon à demain, avant même qu'on ait pu se toucher. Et puis, Blois. Ce qu'est cette fleur. Ce moment suspendu où, pour la première fois, je t'ai vu entrer. Et où j'ai eu cette sensation étrange, mais évidente, que ce n'était pas la première rencontre, mais c'était les retrouvailles. J'avais devant moi un homme que je connaissais déjà, que j'aimais déjà. Un homme qui avait traversé ma vie à distance, mais qui, là, tout à coup, était réel. Et dans tes yeux, j'ai vu tout ce que je n'osais même pas espérer. La tendresse, la sécurité et l'évidence. Depuis, notre histoire s'écrit entre deux continents, entre des vols d'avion, des retrouvailles qui arrachent les larmes et des départs qui font mal. Mais à chaque retour, il y a cette certitude, sans voler. Tu es mon roc, celui qui garde la tête froide, comme moi je m'éparpille dans mes émotions. Celui qui me rappelle que tout va bien, que tout va passer, même quand j'ai l'impression que tout déborde. Tu es l'homme qui m'a vu vulnérable, à bout de souffle, en manque de repères et qui est resté. Tu es aussi, accessoirement, mon organisateur de papier officiel. Le gardien des dossiers envoyés, des justificatifs de résidence, des trucs que je perds 3 fois avant de signer. Franchement, sans toi, je serais probablement perdue dans un labyrinthe de formulaires, à négocier avec une imprimante capricieuse et à googler comment épouser un homme parfait sans passer par l'administration. Mais plus que tout ça, c'est celui qui me regarde avec des yeux que j'arrive toujours pas à soutenir sans bouger. C'est celui qui m'aime sans condition, sans jugement, sans me presser d'être autre chose que moi-même. Aujourd'hui, je me tiens devant toi avec le cœur grand ouvert. J'ai pas de promesses spectaculaires, pas de grands serments dignes des contes, mais j'ai des promesses sincères. Je te promets d'être là, d'être présente, imparfaite mais vraie. Je te promets de rire avec toi, de pleurer avec toi, de m'endormir contre toi, même quand tu ronfles un peu trop. Je te promets d'essayer de ne pas m'énerver quand tu ranges quelque chose au bon endroit et que moi je le cherche pendant 1 heure. Je te promets de t'écouter, de te soutenir, de te respecter et de t'aimer chaque jour, même quand la routine s'installera, même quand les défis se pointeront. Je te choisis. Pas seulement aujourd'hui, dans ce moment solennel et doux, mais demain et après-demain, et tous les jours qu'on aura la chance de vivre ensemble. Je veux que notre futur soit fait de projets à 2 et plus, de dimanche matin sans réveil, de souper où on refait le monde, de voyages, de découvertes, de faux rires, de clins d'œil complices et de moments simples qui deviendront nos souvenirs précieux. Je veux construire avec toi une vie pleine de douceur et de folie. Une vie où on pourra toujours compter un sur l'autre, même quand le monde autour semblera incertain. Une vie où nos mains ne cesseront jamais de se chercher, même quand nos pas seront un peu moins rapides. Avec toi, j'ai pas peur du futur. Avec toi, j'ai pas besoin de tout comprendre, ni de tout prévoir. Parce que tant que tu es là, je suis chez moi. Alors aujourd'hui, je te dis oui. Oui à toi, à nous, à tout ce que nous sommes et à tout ce que nous serons. Et je te le dirai demain et tous les jours, parce qu'il n'y a personne d'autre que toi que je vais appeler mon mari. Sur ça, Ludovic, veux-tu prendre Mélanie comme épouse? Oui. Mélanie, veux-tu prendre Ludovic comme époux? Eh oui.
Par les... Vous êtes maintenant mariés et femmes. On va mettre À le mon nom père. personnel et au nom de toutes les personnes présentes, vous êtes mariés et femmes. Alors, on procède aux échanges des anneaux. J'en fais pas trembler. Tu peux venir, venir. Est-ce que tu veux devenir mon mari? Oui, T'es certain? oui. J'attendais juste ce moment-là. T'es sûr? Félicitations, vous-même. Regardez Denis, là.